Abitung atum aphan, nelitum kachobha ateng apot, nanglitum aphan akero pilo. Pini labangso 40% nelitum ladak Tilipi bazar along nelitum condolence do nangkok ke, nelitum ningduk meme, karitang Zubeen Garg. Zubeen Garg pulo tangte pirthe adang along sitame anong chethangplup alangliphan kachinine abang ave. Lasi nelitum sitame alangli karjong sining hemreng me, mate chomreng me, chomreng so kelidun pameji aphan ilitum tame alangliphan chikimo asai abang dengponlo. Lasi chethan aling sitame ilitum ningduk meme. Athe pining asengkan North East Festival abang Singapore alongsi bidamlo. Amatsi alangliphan tame invitation dolo. Karitang Zubeen Garg akhai aphan tame invitation dolo. Alangli 19 arni pensi alangli damjoi. Alangli ke perform ji ajo abangke alangli 20 ajo si perform ji pusitame 19 arni pen damjoi. Alangli aning cheparong dam, kejui kelang dam, lason dak thaksi alangli hagor aroi along lang kevek pusi birta long. Lasi kopai kelangno ajo alangli kopi koson pen alangli ilitum Bharat angkang chot kali, pirthe adang ma ilitum Assam angkang along danong chethangpiklo, lapen ilitum Assam apirthe pen chi-oji abang ilitum akan ahok thepik kanyang ningduk ko. Lapen alangli lun jir sitame more than 38,000 alangli lun paklang-etlo pusi pu lapen tribe alun tame penang an lun lapen language tame alang kaprek kaprek a-language, kaprek kaprek a-tribe alam tame thek pusi penang an rat atum tame chethan lapen ahok lapen karitang Zubeen Garg akehai alangli ke ilitum Karbi Anglong aphan tame penang an anong kepathepon do, alangli Karbi alun sitame lun o, o manai puta do lapen akehaipi Pokhila Lekthepi aphan alangli ta nangchetong lapen Pokhila Lekthepi pen tame alangli lun jir pachethak do lapen kedamtang Kangthilangso along a-case tame alangli si ilitum aphan labangso a-case nang-handle lo. Lasi ilitum sitame ningduk meme alam abangke ilitum tame lasi alangli karjong reng me anchose sining angsong ma chomreng me chomreng so padodun long pame si ilitum tame chikimo nangkoklo. La chikimo me puta un-e athe alangli pirthe angkang chethangpik, alangli Bollywood alun sitame jirpho paklangponlo, Bollywood alun sitame hitpik khangyang, lasi ningdukpik ilitum tame lapuson ilitum Assam angkangpi pen nangche-opi buk ke Assam along pen akan ahok thepik kethe kere atum nangdampejui, anong chethangklong chethangklong alun si pusi nangdampejui, lasi ilitum tame la karitang Zubeen Garg akhai alangliphan pen ilitum tame chikimo asai abang deng nangkoklo. Lasi ningduk memelo alangliphan ke kachechini abang ave, alangli thilot pen ilitum chikimo abangke akenangsot dovek pusi ilitum tame labangso asai angdeng dengpondetlo. Athe Assam angkang non alangli dead body van-etlo. Atum isi tame Assam angkang mate Guwahati rongsopi along ke alangliphan a-dead body reng-et ateng si alangliphan kapinchong. Ekdom monit sitame alangliphan lakh lakh armu, alangli followers lapen alangli subscriber lapen alangli a-big fan tame dopik ajoine si alangliphan thilot tovar si tame alangli lapu-an anong chethangdetlo. Lasi neli sitame isi Karbi Anglong arat aphan isi a-message kipi kangtung abangke ladak nanglitum media hall pen pachiniji abangke ilitum sitame isi inspiration mate dedication a-system si karitang Zubeen Garg akhai along follow dun nangji. Athe rengtik ako monit atum arnam nangbitik ako ilitum monit atum keklem kedam mesenlo pulo tangte mo kithi kejang sitame halabangso monit thidanglo pusitame kereng-et atum abang anong pathepikji. Athe rat atum kanghon thepik ajoine si non alangli thilot tovar sitame lapu-an anong kethe-ilo, lasi neli a-message kipi kangtung Karbi Anglong arat aphan sitame isi a-message kipi kangtung abangke alangli alongsi itum dedication mate charlidun nangji, alangli thilot tovar sitame alangli anong chethangpik. Lasi monit atum keklem kedam mesen mate rat atum abang anong pathepik inghonpik. Lasi lapu-anlo neli lamthe tame la-an si ingtong palo, ningduk meme alam pensi ingtong palo.